Écoute-moi, dit le démon en plaçant sa main sur ma tête. La contrée dont je parle est une contrée lugubre. Et là, il n'y a ni repos, ni silence. Les eaux de la rivière ne coulent pas vers la mer. Les vastes arbres primitifs vacillent éternellement avec un fracas puissant. Cependant, il n'y a pas de vent dans le ciel. Et la lune se leva à travers la trame légère du brouillard funèbre. Et mes yeux tombaient à l'énorme rocher grisâtre. Je regardais vers le rocher. Sur son front de pierre étaient gravés des caractères. Désolation. Et je regardais en haut, et sur le faîte du rocher, là, se tenait un homme. Et des épaules enveloppées d'un voile. Et le monde, ce serait sans était mais c'était et l'homme appuya sa tête sur sa main et promena son regard sur la désolation. Et l'homme tremblait dans la solitude, cependant il restait assis sur le rocher. J'appelais les hippopotames qui habitaient les profondeurs du marécage. J'appelais les béhémotes jusqu'au pied du rocher. J'appelais les hippopotames qui habitaient. Et je marchais sur la forêt pliante des départs. Jusqu'au pied du rocher, je rougis retournant effroyablement sur la lune. Et les hippopotames qui habitaient. Et je marchais sur la forêt pliante des départs. Et je marchais sur la forêt pliante des départs. Et les hippopotames entendaient mon appel. J'appelais les hippopotames qui habitaient les profondeurs du marécage. Et les hippopotames, je viens mon appel. Et vers avec les béhémotes jusqu'au pied du rocher. Alors je m'enfonçais dans les profondeurs lointaines du marécage. Et effroyablement sous la lune. Alors je maudis les éléments de la malédiction. Alors je maudis les éléments de la malédiction. Alors je maudis de la malédiction du silence la rivière et les nénuphars et le vent et la forêt et le ciel et le tonnerre. Ils devinrent muets.
Et je regardais les caractères du rocher. Et maintenant, il formait le mot silence. Et l'homme frissonna, et il s'enfuit précipitamment. Et quand le démon eut fini son histoire, il se renversa dans la profondeur de la tombe et se mit à rire.